Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Министрсене ӗҫе чӗнеҫҫӗ. Шупашкар администрацийӗ ҫамрӑксен правительствине йӗркелет. Ҫураки ҫывхарать. Унпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене Михаил Бабич ертсе пынӑ канашура сӳтсе яврӗҫ. Ылтӑн шайбӑшӑн хӗрӳ тупӑшу. Ҫамрӑк хоккеистсен хушшинче Раҫҫей турнирӗн республикӑри тапхӑрӗ иртет. Европа ҫӗршывӗсенчен тавар илсе кӗме чарни ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн симӗс ҫутӑ ҫутнипе танах. Анчах кун пек лару-тӑрура яваплӑх та ӳсет. Хамӑр ҫӗршывра апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ туса илмелле. Халӗ тӗп тӗллев ҫуракие тивӗҫлӗ ирттересси. Унпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсене Михаил Бабич ертсе пынӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта иртнӗ мероприятие Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регион ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Раҫҫейре аксакакан ҫӗр 1 миллиард та 300 миллион ҫынна тӑрантма ҫителӗклӗ. Тыр-пула эпир ытти ҫӗршывсене те сутатпӑр. Ку енӗпе Америкӑран та, Канадӑран та ирттернӗ. Чӑх-чӗп шутне ӳстерес енӗпе лартнӑ тӗллевсене аграрисем пурнӑҫланӑ. Сысна какайне ҫителӗклӗ туса илес тесен тепӗр икӗ ҫул ҫурӑ кирлӗ. Сӗт тата мӑйракаллӑ шултра выльӑх кӑтартӑвӗсене вара кӗске хушӑра ӳстереймӗн, ытла тӑкаклӑ. Ҫавна май иртнӗ ҫул патшалӑх ятарлӑ программа йышӑннӑ. Ферма тӑвакансем пӗлтӗр тӑкаксен 20 процентне, кӑҫал 35 процентне илме пултараҫҫӗ. Генетикӑна ӳстерессине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра программа йышӑнӗҫ. Кризис пулнине пӑхмасӑр кӑҫал ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма 7% ытларах укҫа уйӑрнӑ. Пӗтӗмӗшле хисеп 237 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ытти мӗнпур тытӑм валли укҫа-тенкӗ чакарнӑ. Анчах ҫураки ирттерме кӑҫал Атӑлҫи тӑрӑхӗ 30% сахалрах укҫа илӗ. Ҫакӑ ял хуҫалӑхӗнчи ытти тытӑмсене мала хунипе ҫыхӑннӑ. Сухаласа акакан ҫӗр лаптӑкӗ, вӑрлӑх, сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗрсем пӗлтӗрхи шайрах. Анчах вӑрлӑхӑн 12 проценчӗ ҫеҫ элитлӑ. Мордовире тата Саратов облаҫӗнче вара 1% ытларах ҫеҫ. Элитлӑ вӑрлӑхӑн пысӑк пайне паян ют ҫӗршывран кӳрсе килеҫҫӗ. Ку ыйтӑва та татса памалла. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 125 проекта Раҫҫей министерстви ырланӑ, бюджетран укҫа уйӑрнӑ. Халӗ конкурсра тепӗр 191 проект. Михаил Игнатьев Чӑваш Республики хӑмла ӳстерес енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлес шутлине пӗлтерчӗ. Уйсене вӑрахлӑха тара парасшӑн. Паян 9000 ҫурӑ симӗс ылтӑна ют ҫӗршывран кӳрсе килеҫҫӗ. Аграрисем кредит илнӗ чухне йывӑрлӑхсемпе тӗл пулни пирки те калаҫрӗҫ ларура. Саклата илекен пурлӑх хакне чакараҫҫӗ, документсене банксем вӑрах пӑхса тухаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Регионсенчи ял хуҫалӑх министерствисен ертӳҫисем ҫавӑн пекех республикӑри кондитер фабрикине ҫитсе курчӗҫ. Шупашкарта кӑларакан пылак ҫимӗҫ Раҫҫейре кӑна мар, тӗнчипе паллӑ. Шоколад конфета, карамеле, вафли печение хӑйне евӗрлӗ рецептпа тата ҫӗнӗ йышши технологисемпе хатӗрлеҫҫӗ кунта. Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем продукци, оборудовани пахалӑхне пысӑк хак пачӗҫ. Фабрика ял хуҫалӑх продукцине туса илессипе аталанма та вӑй ҫитерет. Пысӑк выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ тытать, сӗтрен тунӑ продукцие сутлӑха кӑларать. Предприятире выльӑх апатне хатӗрлессипе те хӑйсемех ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ вӗсем хӗрсе кайсах ҫуракие тухма хатӗрленеҫҫӗ. Михаил Бабич ертсе пынӑ ларусенчен пӗринче трактор завочӗсем концернри лару-тӑрӑва та сӳтсе яврӗҫ. Предприяти ҫулталӑк ытла туллин ӗҫлеймест. 2014-мӗш ҫул вӗҫӗнчех ун кивҫенӗсене реструктуризацилесси пирки килӗшӳ алӑ пуснӑ. Анчах хӑш-пӗр банк ӗҫе тӑсса янине пула завод счечӗ ҫине халӗ те укҫа кӗмест. Ҫак ыйтӑва Раҫҫей Правительстви те сӑнаса пырать. Кӑҫал кӑрвач уйӑхӗнче Чӑваш Республикинче вырнаҫнӑ тӑватӑ заводра 250 миллион тенкӗлӗх продукци кӑларнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен икӗ хут сахалрах. Кунта 9000 ҫурӑ ҫын ӗҫлет. 5000 тулли мар ӗҫ кунӗпе ӗҫлет е административлӑ отпускра. Ӗҫрисен йышне ӳстерес мар, пысӑк квалификациллӗ специалистсене заводрах хӑварас тӗллевпе иртнӗ ҫул ятарлӑ программӑпа бюджетран 54 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пулас министрсене ӗҫе чӗнеҫҫӗ. Шупашкарти ҫамрӑксен правительствине кӗме конкурс пуҫланнӑ. Ку тытӑм республика шайӗнче темиҫе ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫамрӑксен правительстви республика шайӗнче ӗҫлет. Халӗ ҫакӑн пек орган хула шайӗнче те пулӗ. Ҫамрӑксен тӗрлӗ темӑпа ӗҫлеме тивӗ. Вӑл шутра патриотизм, студентсен хӑй тытӑмлӑхне аталантарасси, тӗрлӗ халӑхсемпе тӗн хутшӑнӑвӗсен ыйтӑвӗсем. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксем хӑйсен шухӑшӗсемпе тухса проектсем пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Министр пулас текен яш-кӗрӗмӗн хутсене пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӑратмалла. Тӗплӗнрех хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Нумаях пулмасть Канаш полицейскийӗсем суя укҫа саракан хӗрарӑма тытса чарнӑччӗ. Халӗ ҫакӑн пек тӗслӗх Ҫӗнӗ Шупашкарта тупса палӑртнӑ. Арҫынна тытса чарнӑ, ун ҫумӗнче пилӗк пинлӗх тӑхӑрунӑ укҫа пулнӑ, пурте суя. Халӗ вӑл кам пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Хӑй пӗлтернӗ тӑрӑх вӑл Чаллӑ хулинчен. Арҫынна палласа илнисене 62 05 91 е 24 11 65 номерпе шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Поддельных денежных. Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗн пайташӗсем Комсомольски районӗнче пухӑнчӗҫ. Унта чӑваш чӗлхине шкулта вӗрентессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкерчӗҫ. Пухӑва Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн пайташӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет ертӳҫи Нина Петрова уҫрӗ. Мӗнле пурӑнать-ха вӑл чӑваш хӗрарӑмӗ, ял хӗрарӑмӗ? Ҫак тема пирӗн тӗп тема. Каҫал тӑрӑхӗнче туса пыракан ӗҫсем ҫинчен Чӑваш наци конгресӗн Каҫал районӗнчи уйрӑмӗн ертӳҫи Владимир Павлов тата пӗрлештернӗ библиотекӑсен системин ертӳҫи Инна Ядрова каласа пачӗҫ. Литература ҫулталӑкӗ тухӑҫлӑ иртрӗ тесе шухӑшлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир каларӑм ӗнтӗ, время читать, читающий человек. Вырӑсла ҫырнӑ проектсем, анчах та эпир ӑна пурнӑҫа кӗртме чӑваш мероприятийӗсем те ирттернӗ. Эпир республика шайӗнче ҫак проектсене пурнӑҫласа пӗрремӗш вырӑна тухма пултартӑмӑр. Районти чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен методика пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки унӑн ертӳҫи Светлана Индюкова тӗплӗн паллаштарчӗ. Паянхи кун пурпа кӑна ачасене ӑнлантарса пани вӑл ҫителӗксӗр тесе шутлатпӑр ӗнтӗ эпир. Ҫакна конгресс шайӗнче татса памалла мар-ши? Чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекен кабинетсене ҫакӑн пек компьютерпа тивӗҫтерме май ҫук-ши тесе калаҫаш, ҫакӑн пек сӗнӳ парасшӑн эпир. Наталья Филиппова вӗрентекен чӑваш чӗлхине вӗрентес туртӑм чакнине палӑртрӗ. Ӑна чӑваш чӗлхипе тата литературипе патшалӑх экзаменӗ тытманнипе сӑлтавларӗ. Вырӑс чӗлхипе экзамен пуррипе ачасем, паллах, вӑл предмета ытларах вӗренме тӑрӑшаҫҫӗ, тесе палӑртрӗ вӑл. Каҫалти иккӗмӗш шкулта вӗрентекен Людмила Макарова вуннӑмӗш класчен ачасене чӑваш литературине чӑвашла вӗрентнипе, вуннӑмӗш-вунпӗрмӗш классенче вара вырӑсла вӗрентнипе пӑшӑрханчӗ. Ял вырӑсланса пырать, центрта эпир чӑвашла калаҫма пултараймастпӑр. Мана хӑш-пӗр чухне хама та намӑс. Чӑн чӑвашла калаҫаймастӑп. Ачасене калаҫ. Ачасемпе чӑвашла калаҫсассӑн вӗсем ӑнланмаҫҫӗ уроксенче пирӗн. Вырӑс, чӑваш ачисене эпир халь вырӑсланса кайнӑ ачасене тепӗр хут чӑвашла вӗрентме тӑрӑшатпӑр. Унччен пирӗн тӑххӑрмӗш класс пӗтерекенсем суйласа илсе экзамен параканччӗ. Ҫав экзамен ачасене пӑртак турткаларӗ вӑл. Мӗнле те пулсан чылай ача пирӗн шкулта ҫурри ытла виҫҫӗмӗш экзамене чӑваш чӗлхи суйласа илет. Ача садӗнче чӑваш чӗлхине вӗрентес ыйту ҫивӗч тӑнине палӑртрӗҫ унта ӗҫлекен воспитательсем. Ытларах ҫынсене пухусенче яланах вырӑсла калаҫни, тӑван ен культури предмета вӗрентессине шкулта пӗтерни, чӑваш наци телевиденийӗн каналне курма май ҫукки пӑшӑрхантарчӗ. Тутарсен вӑл тахҫанах пур, ӗҫлекен ҫыннисем пур. ТНВ телеканал пуррине пӗлетпӗр халь-ха. Тутарӗсем хӑйсем ача кӑна мар, пирӗн патра та пӑхаҫҫӗ. Паллах, вӗсен ачисем калаҫаҫҫӗ. А телевидени мӗнле пысӑк вырӑн йышӑннӑ пӗлетӗр эсир? Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш наци радионе итлеме пултарнипе савӑннине те палӑртрӗҫ вӗсем. Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет ертӳҫи Нина Петрова Каҫал юрӑпа ташӑ ушкӑнӗн хастар юрӑҫне чӑваш халӑхӗ умӗнче тунӑ тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн конгресӑн Тав хучӗпе чысларӗ. Пухӑннисене Каҫал фольклор ушкӑнӗ хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева тата Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ Ирина Удалова хатӗрленӗ. Ача-пӑча хоккейӗн ылтӑн шайба турнирне ирттерес шухӑш ӑнсӑртран ҫуралнӑ. Ку 52 ҫул каялла пулнӑ. Совет хоккеисчӗсем Олимп вӑййисенче ҫӗнтернӗ хыҫҫӑн ача-пӑча хаҫатне килнӗ. Спортсменсем финал вӑййинче Канада хапхине ҫапса кӗртнӗ шайбӑна журналистсене парнеленӗ. Ылтӑн тенӗ вӗсенчен пӗри. Эх, пирӗн ҫакӑн пекки пулсанччӗ хушса хунӑ тӗл пулӑва килнӗ ачасенчен пӗри. Ҫакӑн хыҫҫӑн турнира пуҫарса та янӑ. Унтанпа пин-пин ҫамрӑк хоккеиста пысӑк спорта ҫул уҫса панӑ вӑл. Чӑваш Енре пурӑнакансем те ӑмӑртусене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче тӗл пулчӗҫ. Ылтӑн шайба хоккей ӑмӑртӑвӗ ӳсӗме кура виҫӗ уйрӑмпа иртет. Малтанах командӑсен районта е хулара ҫӗнтермелле, унтан республика е облаҫ шайӗнче. Малалла округра финала тухакансене палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре ылтӑн шайбӑшӑн икҫӗре яхӑн команда тупӑшнӑ. Халӗ вӗсем республика шайӗнчи ҫӗнтерӳҫе палӑртаҫҫӗ. Уйрӑмах савӑнтарать ял ачисен хоккей выляс шайӗ. Йӗпреҫ районӗнче, Канаш районӗнче, Етӗрне районӗнче лайӑх командӑсем шучӗ ӳссе пырать. Калас пулать, ял командисем хушшинче Раҫҫей шайӗнче иртекен финала пирӗн Патӑрьел районӗнчи Олимп ятлӑ команда ҫак кунсенче тухса каять. Лайӑх вылясса шанса тӑрас килет. Ытти возрастсенче ҫӗнтернӗ командӑсем, виҫӗ команда пирӗн ҫитес кунсенче Сочи хулине тухса каяҫҫӗ. Чи кӗҫӗннисен хушшинче Шупашкарти «Спартак» пӗрре команда «Спартак» иккӗ командӑна 7-0 шутпа ҫӗнтерсе мала тухрӗ. Пӑхӑр медале Елчӗк спортсменӗсем илме пултарчӗҫ. Аслӑ ушкӑнра Йӗпреҫри «Факел» команда чи вӑйлисен шутӗнче. Тӗп ушкӑнрисемшӗн тупӑшу умра. Ҫӗнтерӳҫӗсене сертификатсемпе тата ҫӗнӗ плюшкӑсемпе чысларӗҫ. Спортсменсемшӗн чи пӗлтерӗшли – малалла тупӑшма ҫул уҫӑлни. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем те канмалли кунсене хоккей клюшкипе пӑр ҫинче ирттерчӗҫ. Республика правительствипе Патшалӑх Канашӗн пӗрлештернӗ команди Шупашкар хула администрацийӗпе тӗл пулчӗ. Хӗрлисем правительство ушкӑнӗшӗн, кӑваккисем хула администрацийӗшӗн выляҫҫӗ. Вӑйӑ пуҫлансанах хӗрӳ тупӑшу пуҫланчӗ. Пӗрремӗш шайбӑна Алексей Ладыков ертсе пыракан команда ҫапса кӗртрӗ. Анчах правительство ушкӑнӗ те ҫухалса каймарӗ, кӗске вӑхӑтрах хирӗҫ шайбӑпа хуравларӗ. Ку пире пӗрлештерет, пӗрлештерсе пыма пулӑшать. И ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ спортра ӑмӑртма пӗр-пӗринпе ырӑ тавлашма вӗрентет и ҫӗнтерӳсем тума пулӑшать. Вӑйӑ улттӑ-тӑваттӑ шутпа вӗҫленчӗ. Хула администрацийӗ малта. Ку куллен кӗлеткене ҫирӗплетнин кӑтартӑвӗ теҫҫӗ вӗсем. Эрнере икӗ хут хоккей выляҫҫӗ тата йӗлтӗрпе чупаҫҫӗ вӗсем. Унсӑр пуҫне бассейнпа тренажер залне ҫӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалласа Ростелеком пӗрлешӳ пурин валли те савӑнӑҫлӑ уяв ирттерчӗ. Уява килекенсем алла пӑшал тытса Ростелеком баннерӗ умӗнче сӑн ӳкерӗнме пултарчӗҫ. Хаваслӑ вӑйӑсене хутшӑнса парнесене тивӗҫрӗҫ. Чи хастаррисем танк тупӑшӑвне хутшӑнчӗҫ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сыв пулашатӑп чипер юлӑр. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалласа Ростелеком пӗрлешӳ пурин валли те савӑнӑҫлӑ уяв ирттерчӗ. Уява килекенсем алла пӑшал тытса Ростелеком баннерӗ умӗнче сӑн ӳкерме пултарчӗҫ. Хаваслӑ вӑйӑсене хутшӑнса парнесем тивӗҫрӗҫ. Чи хастаррисем танк тупӑшӑвне хутшӑнчӗҫ. Ростелеком питӗ маттур, что ҫавӑн пек уявсем ирттерет. Ывӑл хаваспах хутшӑнчӗ. Пире питӗ килӗшрӗ. Тавтапуҫ. Ростелеком пӗрлешӳ вӑйӑ тӗнчине кӑмӑллакансем валли шӑпах игровой тариф кӑларнӑ та. Хӑвӑрт та ҫаврӑнӑҫуллӑ совет танкӗсем темиҫе ҫӗршыври пин-пин ҫын хаклама ӗлкӗрнӗ. Хӑватлӑ танксем тӑшмана пӗр шеллемесӗр тӗп тӑваҫҫӗ. Тӑмлӑ-хӑйӑрлӑ вырӑнта та, мӑкланса ларнӑ шурлӑха та ҫӑмӑллӑнах парӑнтараҫҫӗ вӗсем. Халӗ пирӗн республикӑра пурӑнакансем те иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи тапхӑрӗнчи танксемпе тупӑшма пултарӗҫ. Игровой тарифпа усӑ куракансем валли уявра икӗ танкран тӑракан хаклӑ парне выляттарчӗҫ. Ӑна Сергей Кузьмин тивӗҫрӗ. Вӑл темиҫе ҫула яхӑн Ростелеком пулӑшӑвӗпе усӑ курать. Тӑтӑшах пӗрлешӳ ирттерекен акцисене хутшӑнать. Паянхи ҫӗнтерӳ кӗтмеллех пулчӗ тет вӑл. Халь ӗнтӗ ҫӗнӗ тариф представлять аппарат Ростелекомран. Тариф игровой танковый ятлӑ. Тата мӗн калас пур. Ҫӗнӗ слот в ангаре пулать сирӗн. Урӑх танк илме пултаратӑр, абсолютно бесплатно пулать ул слоча. А халь радио 250 золото. 250 золото укҫа ҫу куҫарса ул 150 деньга. 150 деньги экономи тӑватӑр еще халь. Экипаж полностью прокачанный пулать сирӗн. Экипажӑн качать тума кирлӗ пӗр виҫ уйӑх. Виҫ уйӑх сразу экономи тӑватӑр эсир. Тӗплӗнрех ҫӗнӗ тариф ҫинчен тата Ростелеком компани пуҫарнӑ ытти пулӑшу пирки компани офисӗсенче е пӗрлешӳ сайтӗнче паллашма пулать. Ыйтса пӗлмелли телефон 8 800 100 0 800.